English into Karbi translation. Do your work carefully. Do your work carefully. Nang sai cheklem peme non. Nang sai cheklem peme non. He talks a lot. He talks a lot. Alangli lam ningjepik. Alangli lam ningjepik. I will stay at home. I will stay at home. Ne hemsi doji. Ne hemsi doji. I didn't hide anything. I didn't hide anything. Ne thangta patute. Ne thangta patute. See you on Sunday. See you on Sunday. Bhomkuru arni chetong lonang. Bhomkuru arni chetong lonang. I didn't hit anybody. I didn't hit anybody. Ne badu aphanta thengthe. Ne badu aphanta thengthe. Don't tell a lie. Don't tell a lie. Kethan pachobei-ri. Kethan pachobei-ri. I am not telling a lie. I am not telling a lie. I am not telling a lie. Ne kethan pachobei-be. Ne kethan pachobei-be. Come with me. Come with me. Nelong vangnon. Nelong vangnon. I will definitely come. I will definitely come. Ne vangvekji. Ne vangvekji. Don't come here. Don't come here. Ladak vangri. Ladak vangri. Why did you go with him? Why did you go with him? Kopi chonghoisi alanglilong kedunlo? Kopi chonghoisi alanglilong kedunlo? He is calling you. He is calling you. Alangli nangliphan nangkehangloklo. Alangli nangliphan nangkehangloklo. I have some good news. I have some good news. Nelong birta mesen do. Nelong birta mesen do. I don't lend money. I don't lend money. Ne tangka paramre. Ne tangka paramre. Flip up the cap. Flip up the cap. Akup kehek. Akup kehek mate akup keplok. Don't look at him. Don't look at him. Alangliphan lang-ikri. Alangliphan lang-ikri. Don't chase money. Don't chase money. Tangka hung-ikri. Tangka hung-ikri. Thanks for watching. If you like this video, subscribe now and press the bell icon.